Nizalaki hilaski dikanohedati niha. Naskino dikanoheda aya kukinoheski. Hiano ahiadagwaloski ale ukten tsunalila kanoheski. Tsuntahisti uninoheda hia. Hiano akteganai. Hilahiyui tsigesa anitali anitsuza anehei. Nigohila aninohalidohi gesai. Yudalihai jisgwadanihihai ale saloli. Yudalihai jistu ale igawadalenada inagei anehi. Ananano unihwataha uyosiski inada. Idoyui agiyosiha eligwuju agwalstahti yiskihwatasi. Agwalnigosa yistastela. Yusti gesa nistadaneha igohida idehoi. Doyuno hegwohiyu tsatasa. Aseno stantesti digali gesai nigohilai. Kilono gohusti ulstaneha agei. Doyui uskasetiyu uktena. Gwalhgwoginei uhnatsa hiyoa. Nahiyuhno hiluda. Dlesdi asgiyisdadanelai. Ayahno sdasdelisgi. Usdaisahno desdotanai gwalhgwogi yigai. Kaniyuhno yisdadelahohi utena atalolegai nasgino yalehwisda. Igayi sdotanai kaniyuhno yisdalnadadisi taline sdodii. Nahiyuhno yisdalnadadisi tsoine isdodii. Kaniyuhno gwalhgwogine wisdotana nasgino sditohi gesesdi. Nigohilahno yisgwalisgasda. Yigohidahno elohi idehai. Alayigi gwalsgwadisga elohi. Asehno digaksesdi. Asehno digadaksesdi. Ale digadasdeldi. Ayahno agigawiyusadegi. Nigada uniyetsai gohusdi nusdidana elohi. Hiahno niuyeldi ahiadagwalosgi. Tsigaliyohi yigohida idehai. Anagalisgi ale ahiadagwalosgi. Ale yawi asei saboi unadehdiyi.